Nisenggipa sakatikon Hello TV channel-ona rimchaksotai, angni bimingkon Fortis M Sangma minga. Da·o an·ching a·gilsakni dingtang dingtang koborrangko knae ra·angen. Skanggipa kobor, pilak Garo Hills-oni nokmarang me·jasalni bako West Garo Hills District-ni Wanturao Sixth Schedule-ni one propose ka·gimin amendment-ni kosako protest ka·aniko dakangtokaha. Uani giminsan ong·ja, Village Council-koba BJP sorkariara Central Government-ni gita rikna gita am·enga. Ukoba jegalenba protest ka·aniko dakangaha inenba koboro parakataha. Ua indake dakgipa step-rangko sorkarini ra·aniara Garo Hills-o ba indake tribals-rangni bilko Sixth Schedule-oniko ra·galenba je manderangan Hindi kattachi ba ku·sikko agangipa gipin jatrang ia Garo Hills-o dongenga. Uamangna favor ka·enga ba uamangna mik nienga inenba uamang nokmarangni gita sorkariko jegalataha. Jegalatenba uamang protest ka·aniko dakangaha inemingba koboro parakataha. Ia a·selni bidingo ba iarangni bidingo nokmarang mangmangsan protest ka·aniko dakaijaha. Indiba gipin NGOs-rangba jekai GSU, FKJGP, AYWO, ADE, FAF, GGU aro Williamnagar Bar Association aro gipinrangba protest ka·aniko dakangtokaha inemingba koboro parakataha. Da·ming gipin koborona re·baskana. Tura Pahalgam Falls-o ga·ake gimagipa mandeko salgittamni ja·manosa uni manggisiko man·pilskaiaha inemingba koboro parakataha. Bilsi 47 ong·gipa Pradip Saha jean Siboi Colony Tura Bajar sambaoni ong·a ba unoni ong·a. Robibar salni bako picnic cha·na inenba ripengskarang baksa aro nokni manderang baksa ua Pahalgam Falls-ona re·angaha. Re·angon ua aoaha, aoon ukochi man·pakangaha. Man·pakon ua gimaha. Uni ripengskarang uko sandibeachim, salgittam ong·pilaha sandioba uni uko man·jaha ba uni manggisiko man·jaha. Indiba Budbar pringo, me·ja pringni bako uni manggisiko man·pilaha inemingba koboro parakataha. Da·ming gipin koborona re·baskana. Budbar salo uan me·jasalni bako Forest Department-ni gita aro police-rang gita uan West Garo Hills-ni uan Kalapani chibinangoniko Niyamgiri sawmill chalaenggipako raid ka·aha. Raid ka·enba uano machineries-rang, bosturang, mairikgipa machine-rangko jakkalachim uarangko seize ka·aha aro je je bolrangko uamang ratmanhachim uarangkoba seize ka·enba ua sawmill-ko chipataha inemingba koboro parakataha. Da·ming gipin koborona re·bana, ian me·jasalni bako Assam a·dokni Jorhat-o attamchibak 4:15 bajimango dal·begipa obosta ong·aha. Uara ring bolgni passenger gatgiparang chapekrikaha aro chapekrike accident ong·aha, ong·enba bang·a manderang uano bang·a neng·nikanirangko man·na gita nangaha. Rike ua accident ong·anio ring bolsade upside down ong·aha, jegaonode chikopaha inenba koboro parakataha. Ia accident ong·aniara driver sakgnini ma·sisretgrikani giminsa ong·aha inemingba koboro parakataha. Uarake sak 42 manderangkode da·o dipet ba uan me·jal attamni bakona sak 42 manderangko naljokatman·aha aro sak 70 manderangde me·jal attamoba gimae dongkuenga aro saksa siaha inenba koboro janapataha. Ia a·sel ong·ani bidingo Assam State Transport-ni Minister Chandra Mohan Patowary-ara sakgittam officer-rangko suspend ka·ataha inemingba koboro parakataha. Uarake minggipin koborona re·baskana, an·tangni mikchagipa gipin me·asako bia ka·na am·anina protest ka·ani bidingo kobor ong·enga. Ian Assam a·dokni Hailakandi district-oni saksa pante, jeni bimingko Baharul Islam Mujamdar minga. Ua saksa pante ong·e Robibar salni bako police outpost-ni mikkango an·tangni mikchagipani kosako dharna program-ko ba dharna-ko dakangaha ba protest ka·aniko dakangaha. Ua placard-ko ra·bataha, "I want justice" inenba. Maina ua me·chikko, ua an·tangni mikchagipako bilsi 7-na mikchahachim. Aro uni janggi tanganio ua an·tangni kam ka·e tangka paisa man·arangko lak 3-na ua me·chikna koros ka·aha. Aro ua me·chikara uni emotion-ko kal·akaha inenba ua me·chikko matnangaha. Aro uasan ong·ja, ia me·chikara angkon bia ka·na gita nanggen, angonan re·bapilna gita nanggen. "I want justice" inenba police outpost-ni mikkango ua placard-rangko ra·bitenba protest ka·aniko dakangaha inenba koboro parakataha. Uarake na·simang maiko chanchia, ia me·asani protest ka·aniara ong·ama ong·jaengama, niamni gita? Aro indake ia case ong·ama ong·jaenga? Comment section-o comment on·e uiatpabo. Da·ming gipin koborona re·baskana. Iaba Madhya Pradesh a·dokni kobor ong·a. Daken Madhya Pradeshni damsa songo Papua Garewal minggipa mandera an·tangni girlfriend-ko ba mikchagipako maidakana gipin me·asarang baksa golpona alapna gita on·ja. Ua bilongen sanalgipa ong·a. Indiba uni mikchagipara mande saksa ong·emingba, me·chik ong·enba, gipin me·asarang baksa golpoaia, uni agana kattarangko ra·jaengachim. Dake ong·engon me·jal salni bako ua an·tangni mikchagipa uni bimingko Salini minga, uko ro·ong ra·enba skoo tokaha, token uko so·otaha, so·otani ja·mano ua me·chikni ba an·tang mikchagipani private parts-rango jal·ik biginchi ba indake jal·ik powder-ko, chilli powder-ko nongaha inenba koboro parakaata. Da·ode ia mandeko Papu Kadewal minggipako police-rang rim·enba jail-o chipataha, inemingba koboro parakataha. Ia pringni bon·kamgipa kobor ripengrang. Me·ja salni bako mangmangsan anga na·simangna parakatachim je saksa Delhi-oni lawyer uni bimingko Gaurav Gulati minga. Uara sak 38 celebrity-rangni kosako police case ka·enba uamangko rim·e jail-o chipo inenba aganahachim. Ua case-ara maidake ong·ana. Saksa me·chikko gang rape ka·aha, gang rape ka·enba uko so·ote galaha. Uani bidingo da·ode celebrities-rang gimikan Twitter-ona re·baenba Twitter-o maiko daktokaha. Ua me·chikni identity-ko ba bimingko mingenba tweet ka·tokaha bang·a celebrity-ranga. Uani kosako ian niamni against ong·a inenba ia lawyer-ara, Gaurav Gulati-ara police case ka·aha aro rim·bo inenba dabianiko dakaha. Da·ode ua apsan ia lawyer-an India a·songni mingsingbegipa YouTuber, je YouTube-ni channel-ni bimingko CarryMinati ine minga. Ua CarryMinati YouTube channel-ko chalaigipani bimingko Ajay Nagar minga. Ua bilsi 21-san ong·kuenga. Uni kosakoba case register ka·aha inemingba koboro parakataha. Maini gimin uni kosako case register ka·ahana? CarryMinati-ara skangode game-ko kal·emingara subscriber-rangko ba indake YouTuber ong·achim, game kal·gipa YouTubers ong·achim. Indiba da·ode ua maiko dakaha, me·chikrangko roast ka·gipa ong·sika. Roast ka·enba ua subscriber-rangko man·enga. Me·chikrangni kosako ong·ai ong·jai kattarangko agana, salta ge·ja ku·sikrangko agana aro me·chikrangko nangai nangja dake aganani gimin uni kosako criminal case-ko ka·aha inemingba koboro parakataha. Da·o mai ong·gen ma·sija, indiba case-de ka·jok, police-rangara indake law and order-ni gita action ra·ama ra·ja, ma·sija. Indiba ia pringni koborangde iarangsan ripengrang, sakantikon nisoanina mairompile mitela.